Kutukan anak durhaka, kisah batu malin kundang yang abadi. Di sebuah kampung nelayan kecil di pesisir barat Pulau Sumatera, tinggal seorang ibu dan anak lelakinya yang masih kecil. Mereka hidup sederhana, rumah mereka hanya gubuk berdinding bambu, beratap rumbia yang sudah tua. Si anak, bernama Malin, tumbuh besar tanpa ayah. Sang ayah dikabarkan telah hilang di telan laut sejak Malin masih bayi. Sejak itu, sang ibu merawat anaknya sendirian, mengandalkan hasil menjual kue dan bantuan tetangga. Malin adalah anak yang cerdas dan punya rasa ingin tahu yang besar. Setiap hari ia membantu ibunya di pagi hari, lalu pergi ke pantai untuk bermain atau mengamati perahu nelayan yang datang dan pergi. Laut baginya bukan hanya ombak dan pasir, tapi dunia yang menunggu dijelajahi. Di matanya, kampung tempat ia tumbuh terlalu sempit untuk mimpi-mimpinya. Ketika ia menginjak usia remaja, Malin merasa makin terdesak oleh kemiskinan. Ia ingin mengubah nasib. Suatu hari, ia melihat kapal dagang besar bersandar di dermaga. Kapal itu milik saudagar dari seberang yang sedang singgah sebentar. Hati Malin tergelitik. Ia mendekati kapal itu dan berbicara dengan awaknya. Tak lama, ia memutuskan untuk ikut berlayar. Keputusannya membuat ibunya terguncang. Tapi Malin meyakinkan sang ibu, meski dengan berat hati, bahwa ia akan kembali sebagai orang sukses. Ia pun berangkat, meninggalkan ibunya di gubuk yang makin tua, dengan hanya sepasang kain dan harapan. Tahun demi tahun berlalu. Ombak datang dan pergi, angin berubah arah berkali-kali, tapi Malin tak pernah kembali. Sang ibu setiap hari duduk di beranda, memandang laut dengan mata yang makin buram, menanti sosok anak laki-lakinya. Di pasar, di dermaga, di setiap kapal datang, ia selalu berharap ada yang membawa kabar tentang Malin. Tapi tak ada satupun. Sampai akhirnya, di suatu siang yang terik, sebuah kapal besar, bahkan lebih megah dari yang dulu pernah dilihat Malin, berlabuh di pantai kampung itu. Kapal itu tinggi, dengan layar lebar dan tiang-tiang emas berkilauan. Penduduk desa berkumpul, terkesima oleh keindahan kapal dan penumpangnya. Dari atas dek, turun seorang pemuda tampan, berpakaian mahal, dengan perhiasan emas dan langkah yang tegap. Tak butuh waktu lama bagi sang ibu untuk menyadari, itu adalah Malin. Wajahnya berubah, tubuhnya tegap dan kekar, tapi sorot mata itu tidak asing. Sang ibu berlari, memanggil dari kejauhan. Tapi ketika mendekat, Malin bergeming. Di sisinya berdiri seorang wanita muda anggun, istri Malin, seorang bangsawan dari negeri jauh. Melihat sosok ibunya yang lusuh dan renta, Malin merasa malu. Ia khawatir masa lalunya yang miskin akan merusak citranya yang kini bergelimang harta. Di hadapan banyak orang, ia menyangkal ibunya. Ia berpaling, membiarkan wanita yang melahirkannya berdiri sendiri, di tengah kerumunan, dengan hati yang patah dan tubuh yang lelah. Langit mendadak gelap. Angin berembus lebih kencang dari biasanya. Awan menggumpal di ufuk barat. Laut yang tadi tenang berubah gelisah. Di tengah badai yang mulai menyelimuti pantai, sang ibu berjongkok di pasir. Ia tak menangis keras, tak berteriak. Tapi bibirnya bergetar, dan matanya menatap laut seperti mengadukan segala luka hatinya pada alam. Dan laut menjawab. Petir menyambar, badai datang secepat kilat. Kapal Malin terombang-ambing, tak bisa menghindar dari pusaran air yang muncul tiba-tiba. Orang-orang berlarian, tapi Malin tetap di pantai, tubuhnya membatu. Hujan belum turun, tapi dirinya basah oleh angin dan kutukan yang mengudara. Dalam sekejap, udara di sekelilingnya seperti membatu. Langkah Malin tertahan, seolah tanah menolak mengizinkannya pergi. Kakinya terasa berat seperti dicengkeram bumi itu sendiri. Ketika ia mencoba bergerak, tubuhnya menolak perintahnya.
Tangannya membeku, telapak yang dulunya menggenggam mimpi kini tak bisa lagi menggenggam apapun. Perlahan, kulitnya mengeras. Urat-urat di lengannya mulai berhenti berdetak. Suhu tubuhnya menurun, seperti seluruh darahnya ditarik keluar oleh alam yang murka. Dari ujung rambut yang ditiup angin hingga telapak kaki yang menancap di pasir, tubuh Malin berubah warna, dari hangatnya daging manusia, menjadi kelabu dingin seperti batu karang yang dihantam ribuan gelombang. Wajahnya yang dulu bangga dan tegap kini mengeras dalam ekspresi campuran, antara kaget, takut, dan penyesalan yang terlalu lambat. Sorot matanya membeku menatap laut, seolah mencari ibunya yang telah hilang di tengah badai. Istrinya menjerit, mengguncang pundaknya, tapi tak ada yang tersisa untuk disentuh selain dingin batu yang diam. Langit masih muram, ombak masih menghantam, tapi Malin tak bisa lagi merasa. Ia telah menjadi patung kehidupan, abadi dalam penyesalan, berdiri di antara pasir dan air, jadi legenda tentang cinta yang ditolak, akar yang dilupakan, dan kutukan yang datang bukan dari kebencian, tapi dari hati yang hancur. Legenda Malin Kundang bukan hanya kisah tentang anak durhaka, tapi tentang bagaimana kekayaan dan status bisa membutakan hati, tentang ibu yang mencintai tanpa syarat, dan tentang penyesalan yang datang setelah semuanya terlambat. Batu itu masih ada, katanya, di pesisir air manis, Padang. Menjadi pengingat bahwa sekeras apapun kita berlayar, jangan pernah lupa kemana pelabuhan pertama kita bersandar.